Hatna nei in, pilna nei in, vangliatna nei in, Jesu min thupia hi, ZRA. India hi ta leh, Kawlgam hi ta leh, ZRA sungah, okay, khangthakte hehpihna tawh. CNF te na, aana a, amau galkap ding ang kai ding ta, sawl lo kha ta. Tua takah pai nuam zaw maw, ZRA, ZRA pai nuam zaw, ina tawh gen hi ngei, kei kong deihsak, kei ta bang hi leh, ZRA pai o boih. Maw, ka ta bang kong gen hi. Okay, nang deih bang te lo. Hello, Lemsak Lel by KJ YouTube channel panin ah a thakin ang mawk kik leuleu ing ei. I kimu lo ong sawt zel in ah, kei mimal buaina tuamtuam tawh hi zel in ah, bangbang hi leh tuni video khat tawh ong pai kik leuleu ing in ah, tuni i video pen thuthang tuamtuam le thuthak tuamtuamte hi lo in ah, hih lai-ah i muh mah bangin ah i Pu Moses Pau i thugenna hi in ah, tu laitak i Zogam, i Khamtung gam a diakdiakin ah thautawite i vai mate. Tua bek tham lo tu laitak a nung deuh a Tonzang kim tenga ZRA le CNA CNF te i buaina tawh kisai cihte a kipan thautawi mate, CNA CNF le ZRA te kikal Zogam vai a mai muhzia maw, a mai sanzia le a tuamtuam ci nei, thu tuamtuam, la tuamtuam, Lai Siangtho khawng zong gen vak in ah, tak ciangin ah Pasian thu pawlkhat zong gen vak in ah, tu laitak i Zogam pianzia, leitung khuahun luanzia mate, tua cihte a kipan maw, tampi tak ong gen vak in ah, kei tawh kibangin ngaito khawm ni in ah, a hiangin ah hih video ong en kha maw, kum 18 a cing nai lo naupang i om leh tu mahmah in ah na en kei leh hoih zaw dih hi cih mate. A et bel poi lo in ah, hih lai-ah i muh mah bangah i Pu Moses Pau i thugen pen khauh thei ahih ciang maw, in ah kum cing nai lote na en kei zaw un cih hih lai mun pan ang gen nuam ing in ah, minute 28 khawng hi in ah, sau lo kei in ah, kum cing khinte in ah gamvai galvai ahi zongin ah a gen bangbang kei tawh kibangin ngaito khawm ni cih ong zawn nuam ing in ah, kam tam pau nawn lo in ah pan pah ni. Tonzang a CDF te sakhan ah, ZRA te a pai kikap cih khat man. Tua takah i pilvang mahmah ding khat ah kong deihsak ah, leitung hun a bei dih nai lo in ah, leitung hun a bei kuan hi pan in ah. Tua ciangah tu laitakah Tonzang ah ZRA te a dim a om a a um cih bangin ah leitung hun beina ding gen leng maw. Tua bangin ah Jerusalem ah gal piang a, Jerusalem kulhpi galkapte in a um cih tak ciangin ah a bei ding hi pan ahi ve. Tua tu laitakah ZRA te in ah Tonzang a um cih banga maw, tua banga Jerusalem a ki-um cih ciang bei pan ding. Kong gen nop in ah, CNF te tawh hehpihna tawh nu le pa khempeuh kong gen ding hi. Na tate uh kipawlsak kei un. Dena kong gen, Jerusalem a ki-um cihna, Luka 21 a neu 20 pan, galkapte in Jerusalem khuapi a um cihna na muh ciangin tua khuapi a siat nading nai ta hi ci-in na theih ding uh hi. Maw? Hih Lai Siangtho a khiatna gentehna kong gen hi. Tu laitak ZRA te in ah um ci maw, Tonzang. Tua bang dan lian a Jerusalem a ki-um cih lian a, um cih tak ciang galte sim nuam tak ciang a Jerusalem galkapte in ah Jerusalem sun le yan tawh cing ta ding. Tua Tonzang pen ZRA te nau kep a a kep dan a maw, CNF te in ah a thah loh nading, a vante a guk loh nading, a kap lup loh nading a, a sumte a suh loh nading a ZRA te in a um ahi ve, a cin ahi ve, tua dan maw. Hi in ah ZRA tawh na kilangdo theihtheih nading a CNF te in ah na hai behlap ah, na ginat loh behlap ah, na uisan behlap ah, na thadah behlap ah, a tuamtuam tawh ang zawl dih ahi ve. Ama na gen ka ve, ZRA CNF tawh kipawlte. Ken hong kham thei keng, kong it man a kong gen hi. Na kipawl leh bang piang ding hiam cih leh, Pasian pen a phula ding Pasian ahi ve. Pasian dawm nawn lo ding CNF te pen maw. En lecin bal lei a piang dih lel ahi ve. Tua tawh gen ning hi. CNF tawh na kipawlna pan khawl in, Jesu in thu kong pia hi. Na khawl kei a hi leh bal lei in piang lel ni teh. En in, a gah en in. CNF te i mapanna himhim bal lei a piang mang khin ta le. En lecin tua en gen ning hi. Bang hang hiam cih leh, no tua CNF tawh kipawl a, a kipilsak, a kihausak, a kihatsakte bangmah a thei lo mihai teng hi lel in ah, amaute in ah Zomite bangmahmah cikmah khang a gal a nei ngei lo, limtak a ei mu hi diatte pen thaumuk ngata, thata, goluma, sum ngena a pia zo lote thata, tawmsan lo tuate maw. Inah tuate lakah CNF kong gen tak ciang zong lungdam sang Topa. CNF kong gen tak ciang zong Khalkha, Falam, Santang, Matupi, Mindat cihte khawng peuhmah lungsim nei lo ding. CNF ah zong pau namkim minam kim om. ZRA kong gen tak ciang zong Zomi bekin na ngaihsutna nei lo. ZRA sungah zong pau namkim minam kim om. Tua ciangah tua takah a min ama mi peuhmah CNF i gen tak ciang Khalkha a bupa mudah lo ding. Santang a bupa mudah lo ding. Falam a bupa mudah lo, kisai lo. Kei bang ta pasal thum nei ka ve. A uh le Khalkha pai hen, a uh le Santang pai hen, a uh le Falam pai hen, a uh le Mindat Matupi pai hen, a uh le Kawlmang pai hen. Kei a kizo ka ve. CNF i gen tak ciangah Khalkha, Falam, Santang sungah i lungsim koih lo ding, kisai lo. Amau sung pan CNF a mudah a lua, a kihluana tam lua. Kuaman panpih nuam nawn lo. Thatan ka lo sim ding. CNF hi zum lah bawm duh lah. Laiholh ka chim la, CNF ahohmanh zum lah, santlai lomi a si, bawm duh lah. Kan zum ti la lo CNF, kan bawm ti la lo, santlai lo. Ok? Thei ka ngai ta ka. Tua ciangah ZRA tawh kisai tawm khat gen ning maw. Pasian ZRA na sa taka hun nunung ah zang ding thum vei li vei Pasian lahsa tak ciangah ang tam gen nawn kei ning. Na langpan le bal len piang lel ni te maw. Sian ZRA langpan na dinah sum na kidon hangin ah lawhcing ngei lo ding. Ni sian gen ding hi maw. Tua ta lakah i theih dingah ZRA sungah tu laitakah Kawlngam ah a omte lakah galkap bute nih a min gen ning maw. Kham Min Thang le Bu Luka a kici a nih vua Zo ai ma. Kham Min Thang a min hi min bang ngai ciamteh ci, Kham Min Thang hi min ci Zo ai a min. Kham ci khawng pen, Min ci khawng pen midang min hi lo, Zo min ai ve. ZRA galkap mangpi Kawlgam sungah a gol pen a ve. Kham Min Thang a beh min gen ngei Tung Lut hi bala ngei. Kong gen na penah CNF sungah tua dan mai, CNF sungah zong a kumpi kum 5 chat ho maw tua a sem khat bang i sanggampa U Nang Lian Thang khat, khat pen New Zealand ah, Germany a om, a min thei keng, tua a lukolh keng ka ngen. En lecin CNF te kumpi ai ve. Dollar 3000 maw 5000 maw pia tua tawh a cia duh ai ve. Tua pen bek takha tong kumpi ai, zan khat kumpi lele. Maw, CNF i gen ta CNF hi lele na, a minam Khalkha, Falam, Santang na kuamah lai at lo. Ina tawh gen ning, na pil kei leh thuak ding. Pasian deih lo tua bang maw. ZRA i gen tak ciangin ah Zomi cih tawh lungtang nei lo. Na ut leh na gensiat nading a mun om leh gensia. Tua nu tua pa cin gen maw. Tua ciang tua ZRA bu tu laitak a Tonzang a bu a gol pen ZRA makai kan ka ve. Tua bupa min pen Luka si cinah a beh min Man Lun hi lai ve. Man Lun, Man Tuang. Zo ai. Kong gen na pinah minam tampi tak kipawl a ve maw. Tua teng gen a kuleng zom kining a buah. Ok. ZRA Jesu thupha kong pia hi. Na nek na dawn khempeuh thahatna piang ta hen. Jesu thupha pia, damna piang ta hen, pilna piang ta hen. Jesu thupha pia hi. Gal sima na kuan tak ciangin ah na ma bang ta hen. Zo ta hen. Na galte nong kap leh amau thaute suak kei ta hen. A suak leh zong sawi len mang ta hen. Jesu thupha ka pia hi. Na simsimna a mankan takin ah na sim ahih nak leh gualzo inla a mun mualte buluh mang inla a neih a lamteng hempo la mang in. Abraham dan hi. Abraham Pasian, Jacob Pasian tua bang na sem hi. Piancil lian 14, 12 pan 24 sim suak. Abraham in buluh in a vekin a neihsa khempeuh la hi. Hebru a lian 7 a neu 1 pan 2 sim in. Abraham in a vekin buluh le hi, la hi. A thaute laksak in, la zo in. Hatna nei in, pilna nei in, vangliatna nei in. Jesu thupha pia hi. ZRA Zomite sung sum khawng kidun un ciang baih lo. Gal om maw, buluh suk, a thau teng la, a van teng la ziau. Ok. Tua lakzawhna nei tan, hatna nei tan, pilna nei tan, vangliatna nei tan, ZRA Jesu in thu hong pia hi. India hi ta leh, Kawlgam hi ta leh, ZRA sungah, okay, khangthakte hehpihna tawh CNF tenah aana a amau galkap ding ang kai dita, sawl lo khata. Tua taka pai nuam zaw maw, ZRA pai nuam zaw, ina tawh gen hi ngei, kei kong deihsak, kei ta bang hi leh ZRA pai lo boih. Maw, ka ta bang kong gen hi. Okay, nang deih bang te lo. India Zomi le Kawlgam Zomi na ZRA pen 99% ta kipanpih hi ve. Pasian a panpih ciah kipanpih hi ziau lo. Tua ciangah na gilkham, na gildim takah an ne lungnuam tak le gualzo pahtawina na ngah nop le ZRA a lut in. CNF na lut ta hi le nen le cin bal le a piang ding tua ziau le. Lam tuamtuam tawh Pasian vat mang ding ziau le. Dami ahi lel ven tua. Khangthakte hehpihna tawh leitung hun a bei ding hi nai vet lo. A bei nading a kipanpan. Mi khempeuh nial thei lo a, o leitung hun bei thei mawk man cia cia. A bei nading a kipan hi pan. Tua ciangah ZRA le CNF pen kumpi thuman mahmah kumpi a thak khat hong pian masiah pen lawital sik a kisi ding. Tua takah nen lo maw, kei mawk pau lo. ZRA a mawk panpih cih mawk hi lo. Pasian li vei nga vei hong musak a cia, gualzo ding musak a cia. Tua hangah Pasian panpih, Pasian i thupha piak pen ka panpih lo phamawh. Tua hi lo. Tua ciangah CNF pen koici koici a hanciam zonga lal ding hi ziau lo. Man lo mah pen a thau tawh i masak penpen Zomite that, Zomite damiah taih nading bek lungtang nei tak ciangah galkapte khat vei zong kap vet lo. Zomite kap, Zomite that, Zomite sumteng buluh. Tungzangah hausapa that, biakinn ah sawmkhatte guto, Tuithanga that, Tuithanga a thahte bang a minsian kha kiphi ven. Sisat lala maw. Meigong tanga piangmang a zia tate. Saizang a that. A lom a lom a that mang. Tua lai khawng a bang a that kan leu cin, sum ngen a piak loh ciang that, a piak zawh loh ciang that hi zen ahi. Lawm lawm sa. Democracy deih a galkap hoih kei i cih leh hong huh un, hong panpih un, nong panpih kei leh ko an ngawl ding hi ung. Ko pen luangkham a a pai hong kikhamte hi ung. Gam a ding a ding hi ung. Hehpihna tawh nong piak zawh zah hong pia un cia tua banga ngen ding. A man el tua pen hong kipiak zawh kei leh piaktak lo, ittak lo, muantak nai lo hi lel. Aana tawh ci lo ding maw. Tua dan. Ahi zongin ah a CNF tawh khong a veka ZRA na hawlkhia mang ta inah, gui um mang ta inah, vengsak ta inah, tua ciang ZRA na gate khawng hong bawl a sum khawng don leh a kilawm a kituak hong don a piak ding tua a law hi ta. Ciamteh maw, tua dan hi a paizia maw. Tua lopi inah mun khat bekah na sepzawhna kician nei lopi inah ZRA sum hong dong kei a, ahi lo tua zong man tuan lo, deih lo. Sem phot. I gam sungah CNF teng hemkhia, dengsak, khawlsak. Tua ciang gate bawl, aanan mihaute tungah percent tua zang pia ta vo cih pen tu pen a man hong hi ding maw, tua dan hi. Inah thuman taka na suahtak nop leh khangthakte ZRA a lut o. Mihaute in zong hehpihna tawh leitung bup Zomite in za vo maw. Thuman tak tawh i Zogam ah nungta nuam ing. Maitai takin nungta nuam ing na cih leh ZRA panpih o maw. Pasian thu koih phot. Leitungah i minam hihna inah minthanna pahtawina a ngah kei leh i om omna i maitai lo, maizum huai a piang le lai ve. Tua ciangah kua minam cih thupi lo, a cihtak minam i hih kul. A thuman, a ki-it, a kipanpih, thuman a thei, thuman lamah a pang nuam minam i hih kul lai ve. A thadah minam deih lo, uisan saliak minam deih lo. Ok, a tawpna den pek a ka ngaihsut tun, tua pan kulsa phawk pan. Mipi khempeuh in khak vo maw. Makai peuhmah suhuk, zanghuk, sumguk, mi pan nun tuhkhia. A pawlthak gen kai maw. A luite pen ken thei khin ta man ta. Tua a pawlthak kong gen nai lohte. Suhuk teng a man tawh min tawh khak vo. Zanghuk teng a thugenna khawng a tomin video ta eng khak. Hi nu hi pa hi. Tua ta kilu hi. Nang ken hong gen ngei lo ding. Hi zeu lo. Lunghimawh ken, nang gen lo ding. A man taktak a kilukpih nu, a kilukpih pa tawh hong khak. A min uh tawh hong khak. Tuate pen keiman full time a sem ding. A sum guk dan a vekin a man tak hong khak. A mi khem tumna hong khak. A pawlpi gukna hong khak. Mi panmun a tuhkhiatna hong khak. Tuate i vek a sem ding. Tua hileh i gam sungah tua suk makai, zang uk makai, sum guk makai, zuau phuak, mi panmun tuhkhia makai, tuate hong veng himhim leh i gam sung nang nop ding ziau leh. Tuate sem lo pi kha mi sen gossip, lam khawng zuau hi leh. Na lam kawmkawm na su huk ding, na lam kawmkawm na zang huk ding, na lam kawmkawm mi panmun tuhkhia ding, na lam kawmkawm lam a siakin ci lo. A la, Pasian phata lam nuam lo pawlpi khempeuh la hell tungsa hi lo. Zumhuai mahmah. Pasian phata lamna dianna deih lo, om tintan, a piaka in khut beng thei, pheka khut beng thei, sakol kilu khat om, khut beng thei. Pasian phata khut beng thei lo. Na khutte li phiat mang hi ding la. Zunkhum sikang cancer na, gauh zo kan tep tum ding, accident ten taih lum ding la. Hi bel i galvai tawh kisai nawn kei inah, a hiang inah Pasian thu lam ci ni maw? Pu Moses Pau i Pasian thu gen dan hi dan ci photphot ni. Tui tawh si ding, tui van zo lo a si ding, na khutten van zo lo ding. Pasian phatna khut beng nuam lo. A lam khempeuh vangam tung ding hi lo. Tua mah banga lungdam a Pasian phatna khut beng thei lo liang cih kha om cih. Sia zang hu kha sum gu sia khat e thu mang inah khut bang Pasian phatna a beng nuam lo. Hi ci zet te ta nek tai bang om te ta dep inah. Sakol kilu khat om, lungdam lam, bawhlung puai lungdam lam. A piaka en zan kua en zo, bawhlung puai en zo, boxing karate en zo, lungdam kel diang zo ke. Pasian phatna diang thei lo. Dawi ve tua. Ina, minam in galkap kici nei ko. Maw, Jesu nangawn nei ven. Luk, Mate 26, a neu 53. Ka Pa kiangah ngen hi leng, vantung galkapte hon 12 val thakhat thu in hong puakpah thei ding lamtak thei lo nei uh hiam? Pasian nangawn in galkap a dim a nei lo maw? Abraham in nei, nang pau kul lo. I minam a dinga Pasian galkap hong piak zara e bek hi. A tuamtuamte pen kong in man gen hi. Mi pen kitangkhial thei, min pen kitelkhial thei hiang. A hanga thuman hong gen ka tak ciana na ut le a hun lap lai telin. No KCNF pambel na om khuankhuan bia le bal le a piang ding na ciamteu maw, na ciamteu. Na kidal zawh tak mah le, na nial zawh tak mah le, na langpan zawh tak mah le zara e. Pasian thupha a piak hi ve. India lama te thugente bang ngai ve uh. Meitei te a lum a taka zara le kap. Meitei te mitmuhna zara le te pen puan kang silh tam lua siam lua ci maw ka. Kap thei kei ci. Galkap ding kuan puan kang silh ding hi. Vantung mite Pasian sawl e. Del sem tau hi. Tua ciang Pasian panpih khat khong na galbawl na phat na gensiat ha a mawkna. Mangkangte air gun ci, Kawlten huih thau, Kawlten ah litanat ci. Ei pau in ah i siapite pau dan ah, ei pau in bel kician mel ken ah huih thau dan hi. Mang pan tua cin, Hebrew pan tua cin ah, Latin pan, Greek pan tua cin ah, ei pau in tua ci pian bel. Na deih bang pau zangin. Mi cin na damsak ho dawi ho khen Pasian ho za then tua hi. Ciamteu, maw, thuman, a man takin gen ngam in. A man takin gamta in thuman in ah. Jesu dawngsak ning maw. Thuman gamta kong cih tak ciang ah. Sumgu sianam, zanghuk sianam, suhuk sianam tena, ong zada dina, zuhai sianam, zukham lo sianam tena, gamtatna suang, gamtatna suang, Jesu dawngsak ning hi. Mate lian 4, a neu 17. Tua hun a kipan Jesu in thuhilh ding kipan a, vantung ki-ukna hong nai ta ahih manin, a kipat masak pen pen thugen leitungah. Ahih manin kisikin na omzia uh kikhel un, ci-in thu ahi. Um un, bia un, lam un ci lo. Om khitkhian un ci lo. Na gamtat dan man kei, kikhel. A kam, a gospel masa penpen. A nihna gospel. Mate lian 5 a neu 16. Mite in na gamtat hoihte uh a muh uh ciangin vantunga a om na Pa uh min a phat theih nadingun mite mai-ah na gamtat hoihna uh khuavak bangin tangsak un. Na gamtat hoih leh mite na Pasian bia ding ci. Khamangthang mat nading tawhtang a hoih pen gamtat hoih. Zau, vangam na tun nop le ci tun Jesu in ah. Mate lian 5 neu 20. Tua ahih manin Pasian deihna bangin gamtat nading thu ah Farisai mite sangin na cihtak zawk uh leh vantung ki-ukna sungah a om thei bek ding na hi uh hi. Jesu dawngsak ding kai maw? No doctor maw, bishop maw, kei a dinga phimuk zong hi lo ci. Pasian kammal Lai Siangtho deihtakin sim le a lop dan, a munah a lota lah kizang thei, kitel sata kitel pah. I mai a zuau phawk, doctor a zuau phawk, bishop te pen ui a dong kimu lo, chem dong kikihta lo hi ci lo. Amaute minah dan, kampau dan. Tua dena man hong khak un, sukte, zanghukte, sumgute, zuhai makaite, mi pan man tuhte, tuate hong khak kong ci pen bang hiam cih leh, hong khak leu cin, nang thugen tawh ken a gen ding hi zenzen lo. Gen pah ding ken hi lo. Ken en leng thei ka ve. Jesu tungah lungdam, lungdam ka ko ve maw? Nong khak man pen en leng, aw, hih nong hih pa pen suhuk nam, zahuk nam, sumguk nam mah hiam, hong khakte zuau phawk hiam cih pen nang nong gen zong kul vet lo. Ken en leng thei lo. Mate lian 6 a neu 33. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh na kisapna dangte khempeuh zong hong piak thuah veve ding hi. Suakta nuam maw? Johan lian 8 a neu 31 pan sim. 32. A mantak a suahtakna cih khang pen. Tua ahih manin amah a umzu mite kiangah Jesu in, ka thuhilhnate na zuih paisuak nak uh leh ka nungzui taktakte na hi ding uh hi. Nong up uh leh ci a. Jerusalem ah pawlpi sia a gol teng khempeuh tental piakna hi. Na zuih suak takpi uh leh kei tawh kisai ding hi uh ci. Tua na suahtak nop uh leh, a neu 32na. Tua ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ding hi. Kikumkum, singzi bawlbawl, kup zawh loh, bang hanga ko nang thukham zui ding mawk peuhmah, nang a bang hi lel dih na hia, ci dawngdawng vial uh e. Tua taka bishop tenah, father tenah, pastor tenah, Jesu in tua ciang hi teng dawng ta. Johan a lian 14, a neu 15. Tua ciangin Jesu in, kei na hong it uh leh ka thupiakte zong na zui ding uh hi. A neu 24, Johan 14, a neu 24. Kei hong it lote in ka thugente zui lo ding uh a, Mate 28, a neu 20. Kong thupiak khempeuh a zuih nading a vekin na hilh un. Bang hang a zuih kul? Johan a lian 5, a neu 29. Han sung pan mi khempeuh hong thokik ding. A gamtat sia a site le hell mah pai kei ding. A gamtat hoih a site le vangam paisak ding. Jesu gen a. Mate lian 7, a neu 21 pan 23 sim suak. Topa, Topa ci khempeuh vangam tung kei inteh. Vantung ka Pa deih bang a gamtatte bek tung ding. Bang hang hiam cih leh a gamtat sia a hong thokikte pen hell pai kik in ka ci ding ci. Na gamtat sia tai kia. A hawlkhiatna bang, hong um kei teh ci, a ci lo pi, hong it kei teh, lam kei teh, ding kei teh ci lo. Na gamtat sia hei, cu! Hi lo, hi lo. Tua tengin a kician deuh lawmte, la khat a pai lai dia. Khangthak tengin kei maw. Kawlgam India khangthakte maw. A tuamtuam, a tuamtuam. A India ngam sungah zong a Zomi huhsa, a Zomi lawlvaksa, a Zomi na lawl, mite te lawl a tan ding Zomite na dih teka dala luangkha ma sawisa dong tua hi na. Zomi ut nel lo lulu ba lulu te zong Jesu in thu hong pia hi. Na ut kei leh sun le zan na khensa teng. A sawl lo khat na ut kei leh na galte in hong nawn valh ta hen. Nen na dote hau tom ta hen. Nang hong huh Pasian a zat zala e Zomite pen min daipih ngam lo, a kisam lo, singtang mi. Singtang mite pau bang ei a. Ha? America pai inla Mangpau Malai thei lo ding. Kamphen kisam ding. Kamphen tun phone, online pana Google pana phone sam ding. Nang kua mi bang pau deih, singtang mi, bang ei singtang mi pau. Bang lai, singtang lai om hia. Zo lai om, Zo pau om hia. Zomi. Mipite ciamteh, singtang mi cih nang, Zo na thak peh. Eng e Zo na thak. Zo na thak tong eng e. He mahmah tai. Engtin kan tong ang, Zo na thak. Sap tong kan che lo ang a. America hian. Ani le, tan se le. Sap tong pawh ka hre lo a, eng tong nge i hriat? Zo na thak tong. Kan ti theng e. Tu ciang ṭong om ngai lo. Zomi kan om, Mizo kan om, Kuki is done. Zomi ci rawh, Mizo ci mai rawh, Kuki ci rawh. A tawk tawh. Zo na thak, Zo na thak, engmah ni lo ci ciang. Zo na thak ṭong om ngai lo. Singtang mi Zo suan ta ci bang ngei lo. Zo suan pau bang ahi a. America gam ah a omte za bo. Lai thei lo, pau thei lo. Bang lai, bang pau. Kam phen sam. Zum khat ah na nge ko mah huh ding om lo ding, thong tong pai len ding. Zo tate pau, Zo suan pau om ngei lo tua bang pen. Tua ciang tua banga a kician lo mialmal TV channel a ngah lo banga om lo ding. Tu dong cianga Zomi ci, no kei ci lo hi ziau, no khat ci. Na theih penpen pau lai. Zo lai, Zo pau i cih hi ei ve. Tu dong cianga kidok tha sak na, singtang mi, singtang mi, khamtung mi, khamtung mi pau bang ahi a, khamtung mi lai bang ahi a. Na theih penpen ding America ah zum khat a pai, pau thei lo, lai thei lo, khamtung mi pau bang pang pai ding ahi a. Chin pau bang pang pai ding hi a. Na nuam tak maw cin phone set le vua. Company pan ahi zong, koikoi pan na, zato pan ahi zong na, zum khat peuh pan. Chin pau le khamtung mi pau, Zo na thak pau ci sin vua. Bang pai hiam? Bang lai pai hiam? Na sim thei dia tua, khamtung mi lai, Zo na thak lai, Chin lai. Na lungkua sunga, na kalkawma, na gilpi sunga, na khuaka ui dawi, ngeu dawite a hawlkhia ka ve. Thuman peuhmah theih la kician nei lo, kan la kician nei lo. Thu a gen nuam khat, lai a nuam khat ina, Lai Siangtho kician sim aw. Lai dang na sim ang bangmah thei kei ni teh. Lai Siangtho limtak sim, kan khia tua leh, na gen ding, na pau ding thei ding na ve. A man la thei lo, a man leu la thei lo. Sawi ling lenga, vak daldal, pai daldal na, Pasian thu kiumsak mahmah. Company khawng dah puang ngeu bang, suk zang huk a vak daldal lai. Mi zi teng sawksawk, mi pasal teng sawksawk. Zum thei lo. Ok. USA gam sung company khat a mun a mual gen nai kei ni. Gen nai kei ni. Na man hong kikhak ta. Ken nang hong thei. Nang company a na suzuak kawikawi. Makaite hong na suzuak zong kei tawh kisai kei. Ken ka zak ta. Nang na company a suzuak kawikawi na. Na nupa bang van ni ka mitman kha hong bulh lenlan kei. Na pasal in la na suzuak thei nai lo. Na suzuak kawikawi na. Makaite nang ma etna nei. Nang Zomite simmawh na ve. Tua ve na ka sak. Nang suzuak khat ina Zomite simmawh kipan. Na u le zuak kei tawh kisai lo. Na pasal la a zang tuk thei lo. A sum ngahna man lo, a lungtang man lo tak cianga Pasian samsia. A lungsim lo man lo. A metna ding bekah Pasian mite mai et. A dangte a gen sia den kei khat a ve. Tua ciang nang suzuak a piang ziau. A tanu bang kihisak mahmah. Khat vei phone ka sak le fuck you ci zaw lai. Tun a nu suzuak a piang. Zia, zia. Hosea lian 7, a neu 16 pan 17. Na pasal hang ve, na suzuak pen. A hang na, tua na suzuak pan na, na khawl kei leh nang mahmah zong sihsia si ding na pulsa ngam hell tung ding. Mangmuhna a lian 2, a neu 20 pan 23. Jesu kut e nang that ding, hong sihsiasak tektek ding. Na pasal hang a na suzuak hi mah teh, hong thei in. Na pasal man vet lo. A sum ngahna man lo, a sum zon dan man lo, a lungtang man vet lo. Na pasal zong pum zaw hawng om zel a ve. Pasian mizatte thu ngaihsak dam zel a ve. Ahi zongin ah amah in Pasian mizatte le Pasian peuhmah pen langbawl. Del se nia. Mi pawlpite, mipite tambuai kei bo. Nang pawlpi sungah suzuak, suhuk, zanghuk, uisan chak liak, a nu a pa thumang lo, tate it thei lo, zi it thei lo, pasal thumang thei lo, ngeu tawh kibang dah puang, mi manta, mi meh, mi tui a gu, a dil san piang, tuate tawh na buai bo. Bye. Ok, manta ina, a masa lam teng bel i gamvai galvai, a tawpna lam a bel mate, Pasian phalna om hi ci ina, gen tampi nei ina, A vekin bel ngai gai hang in ah, ei muh zia maw, thu nih bang suak bel suak veve maw, a thugen pen thu nih hi in ah, galvai le gamvai khat hi in ah, Pasian thu lam khat hi in ah, ei muh dan le ei san dan tek comment panin ah hong gelh suk un cih gen nuam ing in ah, i video zong sau ta ahih manin ah bangmah pau nawn kei ning in ah, i video hih lai a khawlbawl ni in ah, mailam hun ah video thak a tuamtuam tawh kimu to ni cih gen nuam ing ei le.